Tere kõikidele uuesti. Ja, et meil on siis ühisettekanne kolmekesi ja täna oleme koha peal siin Tallinnas Piruuta Klaaslangiga kahekesi ja Diana ühineb meiega mõnel teisel korral. Ja juttu tuleb siis sellest, et mida me oleme viimase kahe aasta jooksul Tartu linnas teinud fookusega siis sellele, et kuidas siis eestikeelsele haridusele üle minnes saame me sellesse protsessi kaasata ka lapsevanemad ja miks on just väga oluline jõuda siin lastevanemateni ja millist rolli mängivad siin lastevanemate keelehoiakud. Täna räägimegi kõigepealt siis uuringu eesmärkidest, seejärel peatume teoreetilisel raamistikult, miks üleüldse niisuguse valdkonnaga tegeleda, mida see annab, andmetest ja analüüsist tulemused, soovitused ja pärast tõmbame siis ka otsad kokku. Ja ütlen kohe ära, et algatus selleks uuringuks tuli Tartu linnalt. Ja kes avaldas siis soovi, et koguda just andmeid selle kohta, et missugune võiks olla siis ka Tartu linnas lastevanemate meelsus, lastevanemate teadmised, arusaamad ja hoiakud eestikeelsele haridusele ülemineku protsessis. Ja selles kasvas välja siis teadus- ja rakendusprojekt, mis vaatleb ka seda või siis täpsemalt, et seirab ka seda, et milline see protsess üleüldse välja näeb. Aga jällegi rõhutan seda, et siin see fookus on ikkagi Tartu linnal. Selle kõige kaudu ka muidugi ka toetada lapsevanemaid. Teaduslikest eesmärkidest lähtuvalt katsetada ühte uut mudelit, milleks on siis kaasav keelepoliitika, et kuidas siis lastevanemate kaudu me saame siis lastevanemates ka neid teadmisi kasvatada ja kõige lõpus siis ka rakenduslik eesmärk, et töötada üheskoos välja ka konkreetsed soovitused, nii siis oma valitsusele, haridusasutustele, et mida siis eestikeelsele haridusele ülemines arvesse võtta. Alustasime septembris 2022, ametlikult lõppes 31. detsembril 2023, aga meil mõned tegevused veel ka jätkuvad. Ja mida me tahtsime teada? Tahtsime teada kolme asja. Milliseid positiivseid aspekte lapsevanemad välja toovad eestikeelsel õppel üleminekul, mis on see, mis neist tekitab küsimusi ja milliseid lahendusi, milliseid ettepanekud lapsevanemad esitavad. Ja uurimismeetoditena kasutasime nii kvantitatiivset kui kvalitatiivset lähenemist. Meil oli abiks Balti uuringute instituut, kes viis läbi küsitluse. Ja meie kolmekesi siis selle kahe aasta jooksul käisime Tartu haridusasutustes, venekeelsetes haridusasutustes. Tartu linnas on neid kokku siis 5, 2 kooli ja 3 lasteaeda. Ja mida seal siis tegime? Viisime lastevanematega läbi aruteluõhtuid. Diana viis läbi lastevanematega intervjuud. Tegime osalusvaatlusi. Ja kõik need tegevused on kooskõlastatud Tartu Ülikooli eetikakomiteega. Meie enda roll, nagu on ausalt välja öeldud, olime partneriteks Tartu linnale ja olime nende vestluste juures eestvedajad kaasarääkijad. Natukene alguses meisse suhtuti ilmselt kui poliitikutesse, aga sellest saime kenasti üle nii, et võeti meid ikkagi teadlastena. Ja ütlen ära veel ka selle, et kõik tegevused viisime läbi vene keeles. Nii, nüüd üldse, miks on vaja teada lapsevanema või mis on üldse lapsevanema roll teises keeles õppimise toetajana ja miks on tähtis teada seda, mida lapsevanem arvab. Meie siin kasutasime teoreetilise raamistikuna rahvalingvistika lähenemist, ehk kui see siis lühidalt kokku võtta, rahvalingvistika siis uurib siis tava inimeste, tava kodanike teadmisi, arvamusi, arusaamu ja ka seda, et missugune võib siis olla nendel siis laiem mõju. Ehk siis kas või seegi, et kui räägime sellest, et kuidas lapsevanem keelde ise suhtub, sellel on ka väga selge mõju ikkagi ka sellesse, et milliste hoiakute arusaamadega see laps seal kodust ka kooli läheb. Ja jällegi, et mida rohkem vanem on ise huvitatud oma lapse keele õppes, seda paremad on lapse tulemused. Siin on kirjandusviiteid erinevatele uuringutele
ja mis on siis ka väga selgelt näidanud, et aktiivses rollis lapsevanemad on just need, kes oma last siis julgustavad, toetavad ja teised, kes, kellel ei ole siis sellist aktiivset rolli, kes on võib-olla passiivsemad ja võib-olla kelle seas on ka neid erinevaid müüte keeleõppe kohta, ei pruugi osata enda last siis ka toetada. Ja seda kõike me tahtsime teada ja siit siis kasvas ka välja just selline kaasav lähenemine. Ja mida me selle silmas peame? Peame silmas seda, et kuidas siis poliitika kujundamise protsessidesse haarata need inimesed, keda siis need otsused enim mõjutavad. Ja kõige selle kaudu kasvatada siis ka lastevanemate keeleteadlikkust, vähendada hirme, saada neilt toetust. Ja tegelikult ega selles kaasamises ju midagi väga palju uut nii väga ei olegi, sest et lapsevanemad on harjunud käima igal pool lastevanemate koosolekutel, hoolekogude koosolekutel, aga et meie siis tegime siis süsteemsemalt, et osaledes ise ja kasutades siis erinevaid neid arutelude formaate. Ja järgmisel slaidil on siis ülevaade meie uuringu etappidest ja praeguseks olemegi siis, no tegelikult võiks see panna juba 7. etappi ka, et Balti Uuringute Instituut viib nüüd kordusküsitlust läbi, sest et see, mis meid huvitab tegelikult ka see, et kui me alustasime siin punktis septembris 2022, et kas meie tööl on olnud ka reaalne kasu, et kas siis selle aja jooksul on siis ka mingisugused muutused lapsevanemates toimunud, ehk siis nüüd me viime läbi kordusküsitlust, enam-vähem samade küsimuste põhjal ja ootame neid tulemusi. Aga nüüd ma annangi Birutele sõna ja saab siit nüüd edasi minna. Aitäh! Nii, tule. Aha, näed, see slaid ei veel. Kõigepealt meil valmisid ka siis eelmise aasta lõpuks ka soovitused Tartu linnavalitsusele, mis on ka Tartu linna kodulehe küljel näha. Ja samuti iga etappi järel, ma võtan ikkagi, kas ma korra tagasi saan võtta, saan vist küll veel. Praktiliselt oli see ikkagi niimoodi, et kui me olime selle aasta alguses selle esimese ringi nendes koolides ja lasteaedades ära teinud, siis need samad jaanuaris, veebruaris 2023 ja kui koos vanematega olime ka läbi arutanud siis nende hirmud, probleemid ja koos vanematega siis püüdnud leida ka nendele hirmudele, probleemidele lahendusi, siis me läksime selle kõigega, kogu selle paketiga uuesti aasta lõpus, september-november tagasi koolidesse, lasteaedadesse ja käisime need asjad veel kord lastevanematega läbi. Just mõte on see sama, mida Kristiina ka siin rääkis, et vanemad oleksid nagu igasammul kaasatud. Ja see, mis oli number 3 all, oli Balti Uuringute Instituudi kvantitatiivne uuring, mis siis, mida nüüd korratakse aprillis 2024, et vaadata, et kas siis on nüüd meie tööst ka mingi kasu olnud. Kvantitatiivsest uuringust nii palju, et selles esimeses oli 475 vastajat ja seal uuringust tulid välja, mis oli meie jaoks kõige üllatavam ja tegelikult oli väga üllatav näiteks linna jaoks. Lapsevanemate vähene teadlikus üldse kogu sellest üleminekust, protsessidest, eesmärgist, ajenditest, konkreetsetest tegevustest. Ja see oligi see, et linn ütleb, et no aga kõik on informeeritud. Kool ütleb täpselt seda sama, kõik on informeeritud. Koduleheküljel on kogu informatsioon olemas. Aga tegelikult lapsevanemad kogusid seda informatsiooni džungli trummiga, sotsiaalmeedias, sõprade kaudu ja nii edasi. Ja nii nagu ka võib öelda, et ainult pooled vastanutest olid selle üleminekuga rahul. Et see oli hästi kumaline, kuidas ühiskonnas presenteeritakse seda lastevanemate seisukohta. Siin 8. aprillil oli Rahvusringhäälingu portaalis turu-uuringute küsitluse tulemused Riigikantselei tellis pealkiri. Toetus eestikeelsele haridusele üleminekule püsib kõrge. See on okei, tegin selle uudise lahti ja mis ma näen, et 90% eestikeelsetest informantidest tõepoolest toetab, aga muust rahvusest oli ainult 50% seda toetust. Nii, tulemused siis. Kas meie vene lapsevanemad ka midagi positiivset nägid selles üleminekus? Nägid küll. Kõige meie jaoks kõige, mitte üllatavam, aga kõige huvitavam oli ikkagi see päris lõpus,
et Tartu suguses linnas, kus on ikkagi 80, no peaaegu 85% eestikeelset elanikkonda, ei puutu venelapsed, eesti lapsed, ei puutu omavahel kokku. Suhtlusvõrgustikud on erinevad, koolid on erinevad ja vene lastevanemate põhiline soov oli, et no lõpeks ometi see ketostamine. Ja eesti ja venekeelsed õpilaste üldhariduse omandamine ühises kooliruumis, võt, see on see, mida oodatakse. Paremad töö- ja karjääriväljavaated, riigi keeleoskus vajalik, paraneb eesti keeleoskus. No tundub, et me võiksime nagu sellega siis lõpetadagi, et kõik on suurepärane, eesti keele haridus peaks nagu kõike seda andma. Aga küsimusi ja murekohti oli ka väga palju. Nii nagu ka see kvantitatiivne uuring selgitas välja, et vanemate jaoks on see haridusreformi eesmärk ebaselge. Ja samuti öeldakse ja öeldi meile väga paljud, aga miks nüüd äkki ja miks nüüd nii kiiresti? Ja teiselt poolt öeldakse, aga miks te 30 aastat tagasi seda ei teinud? Et noh, ütleme siis sellised väga vastakad suhtumised. Vaatamata sellele, et suur soov on, et see segregatsioon, ketostumine, nagu nad ütlevad, et see lõpeks oleks ikka mõgi mures sellepärast, et no jah, et tuleb küll eestikeelne haridus, aga ikkagi suhtlusvõrgustikud on erinevad ja lapsed ei puutu omavahel kokku. Mis on Tartu vanemate väga suur mure? Etnilise identiteedi ohustatus. Nad ütlevad niimoodi, et kui ta läheb eestikeelsesse kooli, aha, te teete temast eestlase. See, et on riigiidentiteet, kodaniku identiteet ja kultuuri identiteet võivad, aga ei pruugi olla üks ja see sama. Nad võivad olla ka täiesti erinevad. Vaat see oli see asi, millest me vanematega väga palju rääkisime. Ja samuti ka see oma keele, ehk siis ka siin vene keele, no ukraina keelt oli vähes, aga just oma emakeele arengohustatus. Keeleõppe motivatsioon. Ühest küljest küll öeldakse, et jah, paraneb laste keeleoskus, õppi ja karjääriperspektiivid ja nii edasi, aga siis tuleb lapsevanem ja ütleb ikkagi, aga ma ei tea, kuhu minu perekond üldse mõne aja pärast elama koolib. Ma ei tea, kus see laps pärast läheb. Et inglise keeleoskus on tõenäoliselt palju kasulikum, kui ta kuskile välismaale koolib. Ja akadeemilise taseme langus õppes, see on ka asi, mille peale vanemad pidevalt mõtlevad. Õpikoormuse märgatav kasv. Vanematel see, mida me püüdsime pidevalt ka selgitada, et nii nagu ka Kristiina siin juba enne ütles, et meie kohtumised ei olnud mitte lihtsalt nii-öelda koukimine selles osas, et no mis teid siis nüüd vaevab ja mis probleemid on. Vaid me püüdsime kasvatada ka keeleteadlikust, rääkisime ka sellest väikelapseeas keeleomandamisest ja ka sellest, et on võimalik mitu keelt korraga omandada. Ja rääkisime ka teises keeles õppimisest, et see ei ole tõlkimine, nii nagu vanemate arvates oligi, et kui ma nagu citeerin, vanemad, siin on ka näha, et vanemale lisakoormus lapse õppetegevuses. Lapsevanem ütleb, et ma praegu õppin temaga 2 tundi, kui nüüd tuleb eestikeelne õppe, ma pean temaga õppima 4 tundi. Vene lapsevanem tunneb väga suurt vastutust oma lapse õpitulemuste eest. Ei ole kool üleminekuks valmis, ei ole vene kool ega ei ole ka eesti kool. Ja see on vanemate mure üks suuremaid murekohti. Õpetajate töökvaliteedi langus. Vanemate jaoks on mure see, et primaarne on eesti keele oskus, aine sisu pole üldse oluline õpetaja tööle palkamiseks. Jällegi citeerides, et võetakse tänavalt inimene, kes oskab eesti keeles õpetada, aga missugused on tema pedagoogilised pädevused, see kedagi ei huvita. Ja see, mis oli ka Tartu vanematele väga spetsiifiline mujal, no ma ei hakka sellest Ida-Virumast rääkima, sest me keskendume täna Tartule, et turvatunne, et kuidas lapsevanem suhtleb venekeelt mitte oskava töötajaga, sest et nende jaoks on väga suur murekoht, et aga kui personalis ei ole venekeelt oskaid, aga kuidas ma temaga siis rääkima hakkan. Natukene kumab seal läbi ka selline kummaline, noh mitte kummaline, see enese hinnang, mis võib olla oluliselt madalam kui tema tegelik eesti keele oskus. Nii nagu Kristel siin enne rääkis, et eestlane kardab eesti keelt rääkida, mis ta arvata siis, et venelane kardab vähem eesti keelt rääkida. Tal on koolist peale sisendatud, et kui sa ütled midagi, siis sa pead olema veendunud, et see on absoluutselt õige, mida sa ütled. Ühtegi grammatilist viga ei ole, tohi olla ja üleüldse. Nii et ta tükk aega mõtleb enne, kui ta midagi suudab öelda. Ja need soovitused, mida me siis Tartu linnavalitsusele tegime, need ei ole ainult siis nüüd nende lastevanematega koos arutatud,
noh, nii-öelda need abistavad meetmed või need tegevused. Aga me olime ka Kristiinaga mõned aastad tagasi sellises projektis nagu RITA, kus me käisime ka Lätis ja kohtusime nii Läti haridusministeeriumiga, Riia linnavalitsuse inimestega, kes hariduse eest vastutasid. Käisime ka mõnes koolis ja ma ise olin nüüd eelmise aasta novembris Läti keele agentuuris seminaaril, kus me ka vahetasime kogemusi. Nemad seal Lätis on lõpule viimas oma üleminekut ja nende kogemustest tegelikult on meil väga palju õppida. Esimene soovitus Tartu linna pool on ikka see sama, liikuda ühtse haridusruumi ning ühtse Eesti kooli suunas. Et vanemate jaoks oli siin ka selline huvitav suhtumise muutus. Vanemate osas, kui me sügisel nii-öelda teist korda käisime seal koolides, siis päris palju küsiti meie käest, aga miks ma pean ta üldse siia vene kooli panema, äkki ma paneks ta kohe Eesti kooli ja eks me seda ka siis julgustasime. Mis on kõige olulisem, selle ülemineku protsessi eestvedaja võtmeisik on asutuse juht, koolidirektor, lasteaedirektor. Tartus on selles osas päris hästi, et nüüd on 3 lasteaeda ja kõigi lasteaedadel on sellised eestvedaja tüüpi direktorid eesotsas, kes näevad, kes võtavad vastutuse, mitte ei ütle, et tulgu riik ja tehku, saadku meile raha, saadku meile õpetajad ja üleüldse tehku kõik ära. Et ilma selle ka linn ei saa olla see, kes läheb sinna asutuse sisse ja hakkab siis neid protsesse seal juhtima. See saab olla ikkagi juht, asutuse juht. Linn saab luua soodsa keskkonna ja pakkuda välja ka meetmed. See sama koolides ja lasteaedades kaasav ja kogunlik koostöö. Läti puhul oli väga selged meetmed, kuidas lastevanemaid kaasati. Alates sellest, et vanematele pakuti koolide ja lasteaedade juures ka muide kursusi, läti keele kursusi, orientatsiooni nädalad või päevad enne õppetöö algust. Et vanemad võisid tulla vaatama ka, kuidas see õppetöö tegelikult reaalselt väljaneb, et just maandada neid hirme, et mitte midagi hullu seal ei toimu. Selle kõigega haakub ka loomulikult lastevanemate nõustamine. Lapsevanem peab saama adekvaatset infot ja samuti ka nende kanalite kaudu, mida vanemad kasutavad. Et kui loota, et jah, kõik on üleval seal koduleheküljel, küll nad ise vaatavad, siis päris nii see ka ei ole. Kindlasti on see, mida on vaja suurendada ja mida rohkem pakkuda on eesti ja vene õppekeelega koolide ja lasteaedade vahelist koostööd. Et praegu pakutakse, ma tean, et Tallinnas on ka see keelerännak või kuidas selle nimi on, 8 nädalaks vene kooli õpetajale eesti kooli, seda on vähe. Ka meiega tuli rääkima üks isa, kes oli ka füüsikõpetaja ühest Tartu vene koolis, kes ütles, et ma tahaks minna nagu 2-3 kuuks. Ma tahaks nagu selles keskkonnas olla, ma tahan seda terminoloogiat, ma tahan kõigepealt olla nagu töövari ja pärast proovida ise. See, mis on, mida te muidugi kõik teate, on Eesti kooli ja vene kooli organisatsiooni kultuurid on äärmiselt erinevad. Et sellise vahetuse ja ühistegevusprogrammidega on ehk võimalik samm-sammult liikuda ka nende kultuuride ühtlustumise poole, ka õpilasvahetused ja ühised koostööprojektid. Siis see, mida vanemad väga ootavad, on õppijatele toe pakkumine. Pikapäevarühm oli see, mis pidevalt rõhutati. Peaks olema pikapäevarühm. No see võtabki vanemalt ära pinged, vaat tema peab nüüd kodus lapsega õppima. Kui me rääkisime, et ka Eesti algkoolis, esimestes klassides, Eesti koolides ei antagi kodutöid. Nad lihtsalt lõpetavad seal mingisuguse asja, mis nad koolis alustasid. Aga vene koolis, noh, mitte ainult Tartus, Ida-Virumaal on see veel eriti. On ikka väga tugev mahv juba kodutöödes juba esimesest klassist peale. Huviharidus, seda vanemad väga tahavad, et tasuta osalaemine eestikeelsetes huviharidustegevustes. Ja siin on jälle, et kuidas seda siis teha, et vene lapsele pakutakse tasuta, eesti laps peab maksma, no kuidas seda lahendada, seda ma ei tea. Täiend koolitused, lõimitud aine- ja keeleõppe, kaasaegsed õppimetoodikad, mitmekeelsuse pedagoogika, keeleteadlik pedagoogika ja mitte ainult vene koolide, vaid ka eesti koolidele, sest eesti koolides on väga palju muu emakeelega lapsi juba. Ja
see, mida me veel eriti rõhutame, emakeele arengu ja oma kultuuri tundmise toetamine nii koolis kui ka lasteaias. Meie arvates on see, mis on nüüd praegu nii-öelda ametlikult kirja pandud, et kui on 10 soovijat koolis, et siis kool annab seda sama nii-öelda omakeele õpetust emakeelena ja kultuuriõpetust, aga põhimõtteliselt on võimalik ka omavalitsuse piires ja neid emakeeli ja oma kultuur on tegelikult ju rohkem kui ainult vene. Nii et siit võiks nagu õppida seda Skandinaavia malli ja samas ka lasteaias. See võtaks ühelt poolt väga palju lapsevanema pingeid maha, kui öelda, et jah, et natukene on lasteaias näiteks tundpäevas, on tal ka venekeelne muinasjutt või venekeelne laul või mis iganes. Ja teiselt poolt kõik uuringud näitavad, et oma emakeele toetamine aitab kaasa ka selle teise keele arengule. Nii, ja viimased 7 sekundit on siis nüüd... Et see, mis on meie põhisõnumid, on, et lapsevanem on mures oma lapse haridustee pärast. Ta ikka tõesti muretseb. Kuigi kohati meile ei mulje, et kõige suurem mure on see, et nüüd hakkavad hinded langema, et see mulle küll ei meeldi. Et võt, natuke liiga hindel orienteeritus. See sama keelelise kultuurilise identiteedi ohustatus, mis Tartus tuli välja ja mis on väga huvitav, et muidugi assimilatsiooni uuringud ju näitavad, et kolmas põlgond on see, mis siis nii-öelda sulandub täiesti. Ja siin oli Tartus, oli meil ka, oli neid vanemad, kes ütlesid, milleks see talle, et las loeb parem Eesti lastekirjandust. Ja aga olid need, kes ütlesid ikka Turgenev, Dostojevski, Puškin, kõik peavad olema. Ja võtme sõna on ikkagi kommunikatsioon ja vanemate kaasamine, et mitte niimoodi ülevalt alla, vaid koos püüda siis leida selliseid tegevusi ja selliseid lahendusi, mida lapsevanem ka aktsepteerib. Et nüüd me väga huviga ootame, mida Balti uuringute instituut siis nüüd oma kvantitatiivses uuringus, mis tulemusteni ta jõuab. Et võibolla me oleme tühja tööd teinud, võibolla polegi mitte midagi muutunud. Aga vähemalt me ise nägime, et aasta jooksul see, mida me tegime aasta alguses, erines kardinaalselt see vastukajaselt vanemate poolt, erines sellest, mis oli aasta lõpus, et natuke ehk ikkagi mõjus midagi. Aitäh! Nii. Suur tänu. Kas publikumist on küsimusi? Palun. Aitäh, Kristiina ja Pirute, väga sisuka ja kõige võimsamalt mõjus mulle see struktureeritus selles esituses, aga ma haakuksin lihtsalt ühe selle probleemiga, see on see mure identiteedi säilitamise pärast ja siis viimasel leheküljel olnud juba see emakeelse hariduse ja kultuuri jätkamine laste juures. Ma tahan siin öelda seda, et nüüd tõmban siit väikese haake linki meie eilse teema juurde hääldusõppe ja just nimelt kontrastiivne hääldusõppe. Meie kogemus on see, et kui hääldust õigesti õpetada, ma rõhutan sõna õigesti, ilma häbenemata, siis tegelikult emakeele oskus paraneb. Aitäh! Ainult jääb üle nõustuda. Meil on tegelikult viimases reas oli Taamil enne käsi. Ja siis teie olete kohe. Tänu sõnad teile, aga minul on selline küsimus, et ühtne Eesti kool, see on nüüd vene emakeelega lapsevanemate vaade, aga millegi pärast on selle ühtse Eesti kooli vastu eestlased, Eesti lapsevanemad, et kas te teate, mis põhjustel? Ma arvan. Kumpast? No, alustan, ma tahan kommenteerida. Kui me hakkame sellele küsimusele vastama, siis siit tuleb kohe järgmine pikk ettekanne, et seal on nii palju erinevaid küsimusi, probleeme. Ma ise sõnastaksin seda niimoodi, et kõigepealt, et Eesti koolil on väga vähe teadlikkust. Teadlikkust selles osas, et mis puudutab kõigepealt seda, et kuidas erinevaid keeli, emakeeli või dominantkeeli kõnelevad lapsed üle üldse koos võiksid õppida, kuidas keeleõppe protsess üldse toimub, kuidas keel areneb. Võibolla ei ole ka kõikidel õpetajatel seda kogemust teadmist, et kuidas üle üldse suhelda ühe mitmekeelse lapsega,
ilmselt on seal ka finantsilisi küsimusi, seal on, seal on nii palju neid erinevaid tahke, mida kõike peaks arvesse võtma. Aga küsimus on täiesti õige, et kui valmis on eestikeelne kool, jah? Siin oli küsimus pigem ka nendest lastevanematest, kuidas lapsevanemad aksepteerivad seda. Soomes oli esimene suur migratsioonilaine 90-ndatel, kui tuli ka Helsingi piirkonda, tuli Uusimaale, tuli väga-väga palju erineva taustaga peresid ja need lapsed läksid Soome kooli. Ja kui me selle sama Rita projektiga käisime ka Soomes, siis meile ka räägiti, et 90-ndatel oli väga palju selgitustööd vaja teha vanematele, et miks siis nüüd nende lapsed õpivad koos sealt Albaaniast, ei tea, kust kohast tulnud. Aga et praegu on see täitsa nüüd niimoodi, ühesõnaga, et praegu ongi niimoodi, et soomekeelses koolis võib vaheajal kuulata, vahetundides kuulata 14 erinevat keelt ja nii on. Aga siin on üks hästi oluline nüanss. Helsingi on ikkagi soomekeelne piirkond. Kui me räägime sellest näiteks Ida-Virumaal, kui pannakse kinni nii-öelda ainukene Eesti kool ja öeldakse, et kõik lapsed lähevad sinna teise kooli, siis peab nüüd edasi mõtlema, mis moodi see kool pakub seda eestikeelset keskkonda. Ma võib-olla kõlan väga karmilt, aga ma arvan, et seda eestikeelset keskkonda ei saa pakkuda eestikeelt tõnkavad õpetajad. Neil võib olla küll C1 tase, aga siis peab olema see koolikeskkond ikkagi väga-väga eestikeelne õpetajaskonna poolt. Et siis ma saan sellest aru. Ja see maandaks jällegi Eesti lastevanemate pingeid. Ja veebi jaoks ikka. Erinevate õpetajate, geograafia, bioloogia õpetajad, kes õpetavad klassis, kus on vene õppekeelega ja eesti emakeelega õpilased, nad ütlevad, et nad peavad kasutama primitiivset eesti keelt selleks, et saaksid aru ka vene õpilased. Ehk et see kõik kardetav mõju on see, et kuidas areneb eestlane selles keelekeskkonnas, kus kasutatakse sellist algelist keelt. Jah, ma saan sellest murest aru. Me oleme nüüd sellel poolaastal pakkunud, me nimetame neid Tartu kogemusseminaarideks, kus me toome kokku teadlased ja kooliõpetajad. Viimane oli just täpselt sellele pühendatud. Oli meil 100 osalist veebis ja Tartu linna aineõpetajad, matemaatikõpetajad, loodusteadust õpetajad, ajalõpetajad rääkisid, kuidas nad seda teevad. Et see ei ole niimoodi, et me peame nüüd primitiivset keelt kasutama, aga see on tõesti teistsugune lähenemine. Õpetajal on rohkem tööd vaja teha, sest seal oli ka näiteks oli viis erinevat taset, mida tuli arvestada. Kas sellele nüüd õpetaja jaoks on motivatsiooni sellist tööd teha? See on nüüd järgmine küsimus. Ja võtame kiiresti veel viimase küsimuse, palun. Te mainisite, et otsisite koos lastevanematega neid lahendusi. Et sellest, mida te kuulsite, et mis võiks olla need kõige kahjulikumad asjad, mida vanemad nüüd suurest agarusest hakkavad lastega tegema, mis tegelikult seda protsessi takistab? No kõige olulisem on ikkagi see, kui kodus öeldakse, et no nüüd sunnitakse meid õppima eesti keeles, nüüd sunnitakse meile see eesti keel peale, me ei taha ju seda, eks ole. See sama hoiakuline pool, et kui lapsevanem ikkagi ütleb, et väga tore, siis sinust saabki tulevikus Jevgeni Ossinovski, sa saad Tallinna linnapeaks, oled vene perekonnast, aga saad eestikeelse hariduse. Meie oma kogemuslood olid just ka täpselt nii Diana, kes on meie doktorant, on vene perest pärit, kellel on perfektne eesti keel, ta on saanud 2 kõrgharidust eesti keeles, on doktorantuuris. Ja ainult niimoodi. Ja teine asi, mida lapsevanem ei peaks tegema, ta ei peaks hakkama oma niimoodi, noh, sellist kehva eesti keelt kodus lapsega siis kasutama selle mõttega, et oi, ma aitan teda nüüd. Pigem ikkagi perekond ja kodu on see, mis on see identiteedi ja omakeele kants. Tahad sa lisada midagi? Minul vist ei ole midagi lisada. Suur aitäh ettekandjatele. Aitäh. Nii, ja tegelikult jätkab Kristiina Praakli järgmise ettekandega. Ja ettekande pealkiri on selline. Mulle oli isegi tšau võõras, ehk vene õppekeelega põhikoolist eestikeelsesse gümnaasiumi. Palun. Ma juba tere jälle ja kiirustasin juba... Kuidas ma nüüd saan siit? Jah, nii. Kui hommikul
siin selles esimeses sektsioonis esinejad alustasid, et kes on esimese ja kes on teise aasta doktorant, siis mina vist võin ka praegu öelda, et mina olen vist neljanda aasta magistrant. Et see, milles praegu juttu tuleb, on siis kõige lihtsamalt öeldes võibolla siis, et minu kunagise või vana magistritöö teema, ehk siis ma astusin 2020 Tartu Ülikooli Eesti ja kirjandusõpetaja õppekavale. Õppekavast on väga kõik täidetud, magistritöö on jäänud. Ja ma alguses hakkasin tegelemagi niisuguse teemaga, millest siis täna juttu tuleb. Ehk siis see, mida ma teada tahtsin. Aha, ikkagi ma liigun kuidagi teist pidi. Suur nool, jah. Ja suure noolega ma liigun, aga... Aha, nüüd... Nii. Ja oli nii ettekanne lõppenud, eks? Ja suurega ükskord edasi. Just. Ja see, mida mina teada tahtsin, oli see, et kui on... üks vene õppekeelega põhikooli lõpetanud noor otsustanud edasi õppima minna Tartu linna Eesti õppekeelega gümnaasiumisse, et millised on siis tema keelelised ja kultuurilised kohtumised. Kohtumised just siis selle eesti keelega, mida ta kuuleb enda eakaaslastelt. Kohe tulen ettekande põhisõnumite juurde, aga et siis minu fookuses ei olnud üldse see küsimus, et milliseid võimalike keele vigu ta teeb, vaid just see, et teda, aga mis juhtub, kui siis saavad oma vahel siis kokku, siis erinevaid eesti keele variante kõnelevad noored. Ja alustan ettekande põhisõnumitest, et kuhu ma olen välja jõudnud, mida ma olen siis teada saanud nendelt enda gümnasistidelt. Neid ei olnud väga palju, neid oli kokku 6, aga ütleksin siin seda, et Eesti õppekeelega gümnaasiumi valib ikkagi see keeleliselt enesekindel enda tuleviku plaanidest ja eesmärkidest väga teadlik noor. Ehk siis vene noor ei lähe eestikeelsesse kooli niisama. Teine väga oluline sõnum on ikkagi see, et keel on mitmekesine nähtus, varieerumine on keelele väga-väga olemuslik joon. Liina Lindströmi ettekandest eile seda kuulsime, Kristel rääkis sellest täna hommikul ja ma olen alati rääkinud seda, et selle keelelise variatiivsuse teadvustamine ja see äratundmine ja selle mitmekülgne rakendamisoskus, et see peaks olema üldhariduskoolis palju-palju selgemini nähtav, positsioneeritud ja mitte ainult siis eesti õppekeelega koolis, vaid samamoodi vene õppekeelega koolis. Jällegi, mis tuleb kolmanda punktina väga selgesti välja, on see, et need õpilased, gümnasistid, nad väga vajavad neid teadmisi erinevatest registritest, situatsioonipõhisest kasutusest, olukohastest, keelelistest ressurssidest. Ja viimane, mina ise oleksin võibolla sellest teemast täiesti mööda vaadanud, aga gümnasistid selle väga tugevalt tõstatasid, ikkagi, et nende eesti keel, keeleline sisend sõltub väga palju sellest, et kes on see eesti keel õpetaja seal klassi ees. Ja ütlesid väga selgesti, et kui see õpetajaga ise ei saa enda keelele, eesti keelele kusagilt mujalt seda uut aktuaalset keelt peale, et siis see ei jõua ka õppijateni. Ehk siis õpetajate tegevusvõimekus ja sama agentsus, õppemetoodilised valikud loovad ikkagi väga selged raamid kõigele sellele, mis seal põhikoolis toimub ja kujundavad tegelikult selle kaudu ka õpilaste keeleteadlikkust. Nii, nüüd läksin edasi õige nupuga. Ja sellest teoreetilisest raamistikust nii palju, et jah, ma olen sotsiolingvist ja seda uurimust läbi viies, neid intervjuusid tehes, ma paigutasin ennast nii sinna variatsionismi kui siis interaktsionismi väljale. Ehk siis kõigepealt variatsionism tähenduses, et keel on sotsiaalne nähtus ja varieerumine on ühiskondliku struktuuri peegeldus keeles, eks et see on Laabovi öeldu või nii nagu eile Liina Lindström ütles, et variatiivsus on ka see, et kui me saame ühte ja sama nähtust väljendada väga erinevatel viisidel,
Aga teine väga oluline pool sellest on suhtluse sotsiolingvistika ehk siis interaktsionism ehk siis see, et kuidas siis see vestlus ikkagi üles ehitub, et millised tähendused sõnad saavad igas selles konkreetses situatsioonis. Nii et ikkagi see sama keelele olemuslik mitmekesisus, dünaamilisus on see, et millest me ei saa mööda vaadata ja väidan ikkagi ka seda, et ka see venekeelne või dominantkeelena venekeel kõnelev õpilane, et ikkagi et ka temani peaksid jõudma need varieerumise, võib-olla need põhilised lähtekohad ikkagi, et kõikide inimeste keelekasutus on alati erinev, see on see idiolektiline varieerumine. Keel varieerub sõltuvalt sellest, et kui vanas inimene on, kus ta pärit on, paikkondlikus jällegi, kus ta pärit on ja ka see, et keel on alati siis see situatsiooniline ressurss. Ja miks ta on haridusmaastikul oluline, see kõik need asjad saavad ju haridusmaastikul kokku. Ehk siis see, et kuidas me siis keelt kasutame ja millised teadmisi on vaja. Nüüd, kes olid siis need minu noored? Alustasin 2022. aasta sügisel Tartu linnas ja mulle pakkus huvi just see, et mis toimub Tartu linnas. Ja ma soovisin leida siis need gümnasistid, kes oleksid Tartusse tulnud õppima kusagilt mujalt. Väga palju neid Tartus ei õppi ja neid andmeid mul ka ei ole, et milline on nüüd see koolide vaheline liikumine. Et see statistika on tegelikult ju olemas, aga mind huvitas see, et kui palju neid on Tartu linnas. Väga palju neid ei olnud, oli 12, kes olid mujalt tulnud ja neist ma 10 sain kätte ja juttu sain ajada siis umbes kuuega. Ja valisin just selle lähenemise, et mida noored ise räägivad. Ehk siis kasutasin narratiivset lähenemist ja need olid siis gümnasistide suuliselt jagatud kogemuslood. Ja mingis mõttes ka nende refleksioon, ehk siis tagasi vaade sellele, kuidas nad siis kogesid oma seda esimest kooli aastat. Nii et nende kogemusi võib siis ka vaadalda selliste tähenduslike diskursustena, millega nad siis oma seda keelelist tegelikust sel hetkel konstrueerisid, millele nad andsid oma tähenduse ja noortest ei saa siin üldse mitte mööda minna, et noored on ikkagi need teadjad ja ekspertid nendes küsimustes. Ja kasutasin interveerimist, et kui me tahame millegi kohta midagi teada saada, meil on vaja uusi andmeid, uusi teadmisi, siis interveerimine on üks neid vahendeid, kuidas seda kõike teha. Ja mis mulle siis kõige rohkem huvi pakkus, oligi see, et kuidas ja millist keelelist tegelikus gümnasistid suuliselt kõneldud lugudes konstrueerivad. Ja teine suur teema, et millised diskursused nendega seoses avalduvad, ehk siis millest kõigest veel noored kõnelevad. Ma ütlen ausalt, ma ise oleksin sellest õpetajate teemast ilmselt mööda vaadanud, aga see õpetajate teema tõusis väga tugevalt esile. Ja kui nüüd nendest protseduuridest veel rääkida, siis kui need intervjuud olid tehtud, siis intervjuutekstide lähilugemine, transkribeerimine, tegin käsitsi, püüdsin kasutada kõnetuvastust, aga see ei toiminud. Välteküsimused kõik, nii et tegelikult pidin selle tegema käsitsi. Ja seejärel siis kodeerimine, kategoriseerimine ja kuuega sain juttu ajada, aga 5 intervjuud on siis niisugust, mida saab siis ka kasutada. Ja kokku oli siis seda materjali 5 tundi ja 30 minutit. Ja mida siis varasemalt Eestis on tehtud? Neid uuringuid on üks jagu, aga ma võib-olla alustaksin siit altotsast kõigepealt. Haridusteaduste üliõpilased on bakalaureuse magistritöid kirjutanud. Akadeemilises õppes üliõpilaste kogemuste kohta on Pirutelt ilmunud artikkel koos Kadri Koreiniku Kertu Roosenvaldega. Ja mulle väga meeldis Maria Erssi uurimus aastast 2023, kus siis jällegi õpilaste kogemuslugude kaudu siis avanes siis õpilaste vaates see, et mille poolest siis Eesti õppekeelega ja vene õppekeelega koolid siis erinevad ja jällegi need samad teemad, millest on ikka ja jälle juttu olnud, et see hierarhilisus, õppemeetodite erinevused ja üht ja teist veel.
aga mina konkreetselt siis tundsin huvi nelja teema vastu. Kõigepealt, et millised keelelised kogemused peegelduvad gümnasistide lugudest, kuidas tajutakse keeleliste ressursside kättesaadavust, milliseid õppi- ja suhtlusstrateegiaid nad kasutavad ja kuidas nad näevad kooli toetust siis sel hetkel, kui nad siis kooli on läinud. Ja see järgmine osa, mis siit tuleb, ongi siis väike ülevaade nüüd selle kohta, et mis on need teemad, millest noored on kõnelenud. Ja palusin neil meenutada enda esimest nädalat gümnaasiumis vaadata sellele natuke tagasi, et kuidas siis oli, kui sa läksid sinna eestikeelsesse kooli. Ja need kolm tsitaati, mis siit tulevad, ütlevad kõik ikkagi ühte, et arvasime küll, et noh, kujutasime ette, et kõik on eesti keeles, aga see on ikka väga ootamatu. Ja et sukeldusime sinna eestikeelsesse keskkonda, kus ma esimest korda kuulsin seda igapäeva kõnet. Ja jõutakse peagi selle sama, nemad nimetavad, see on huvitav, et nende kasuta sõna släng, nad kasutavad jargoon või argo kogu aeg. Ja kolmas, mis on ka kõnekas, mis toob välja ikkagi selle suulise kirjaliku keelekasutuse erinevuse, et kui päris õppega on üldse raske, aga et mis oli siis üheks keerulisemaks, et kui klassikaaslased veel enne kooli algust lõid selle klassi chati messengeris ja seal rääkimine tekitas seda stressi. Ehk siis jällegi need erinevad keelekujud, et rohkem ollakse valmis suhtlema suuliselt, aga vähem siis kirjaliku jäljega chati keeles. Kohtumine keelevariantidega. Ja siin tõstatub kolm teemat. Häälduskujud, jällegi see sama eestlaste diktsioon, nagu noored ütlesid. Et meil oli raske, nagu eestlaste diktsioon ei ole see, mis meie põhikoolis, et nagu meie õpetajad, kes räägivad eesti keeles. Nad hääldavad kõik nagu suurepäraselt. Vaatasime, et siin tuleb ka see sama, aga tegelikult ei. Jällegi, et millest tajutakse sellist, mitte just, et see oleks olnud suureks väljakutseks, aga ikkagi, et kuidas eesti keel kõlab, kuidas nagu päris eestlased räägivad. Ja jõuame jälle sinna chati suhtluse juurde, kõnekeele juurde, et noori raske aru saada slängist ja et paljud noored räägivad slängis. Ja nüüd ma hüppan natukene ühe teise teema juurde, et Tartu Ülikoolis meil oli 9 nädalat õpirände raames üle 20 üliõpilase Narvast õppimas. Ja need tudengid ütlesid meile seda sama, et kõik Tartu üliõpilased kasutavad inglise keelt ja kasutavad slängi palju, et keegi ei räägi nii nagu õpikus, nagu meid õpetatakse. Et siin me näeme tegelikult seda sama sõnumit. Arutasime väga palju ka selliseid teemasid, et mida mingi keeleline väljend nende jaoks tähendab. Ja huvitav on see, et selle tšauga midagi toimub, et nad tõstavad selle ise esiplaanile ja võibolla see vajaks sellist lähivaatlust, et mis seal siis on. Ja mulle väga meeldib, kuidas üks 16-aastane tüdruk ütles, et kui nad ütlevad sulle tšau, siis sina oled nagu nende sees või sina oled nende sõber, et see ei ole nagu ametlik tere. Et jällegi, et kuidas siis üks gümnasist tajub neid erinevaid tähendusi. Ja mis siit jällegi välja tuuakse, noh, sellest tšaust oli juba juttu, aga mis ka läbi käivad on jällegi, et hei, hoi, tervitustes, noh, jah. Ja siis tšau erinevad variandid, et mis on ikkagi vahe, et kui keegi ütleb sulle tšau, aga mis tähendus on sellel sõnal siis, kui see on ühtäkki tšauki. Ja kas seal ongi vahe. Ja õpilane tahab teada neid vastuseid ja ta esitab neid küsimusi. Või siis ka, mis mulle ka väga meeldib, et nad ütlevad mitte tere hommikust, vaid hommik. Et ma ei saa lihtsalt vene keelest niimoodi öelda, et hommik, et see ei kõla nagu normaalselt. Ja millega nad seda kõike põhjendavadki sellega, et aga me kuulsime ju ainult oma õpetaja keelt. Et see sisend, mille me saime, see tuleb ainult siis oma
õpetajalt. Teine teema, mis siit kohe edasi jookseb, on ikkagi nüüd see, et ma tõmbasin teadlikult maha selle sõna kättesaadavus, ressursside valiku kättesaadavus või ebakindlus suhtlusolukordades. Ma ütleksin praegu niimoodi, et küsimus ei ole mitte nii väga selles ressursi valikus, vabandust, just vastupidi, mitte ressursi kättesaadavuses, vaid just selles valikus, et mis on ikkagi see gümnasist otsib seda, et mis on see nüüd see kõige õigem. Ma ise mäletan enda kogemustes ka seda, et kui ma elasin Helsingis, siis mul läks tükk aega enne, kui ma sain aru, et noh, kuskil kas või poes käed, mina ütlen hei, soomlane ütleb moi, noh, järgmine päev on vastupidi. Et noh, kuidas siis peaks olema, kui tegelikult seal ei ole ju mingisugust vahet. Aga jah, õpilane otsib neid vastuseid. Ja, aga siin tuleb jällegi mängu see sama vene kultuuriruum ja jällegi ka see küsimus, et iga selle sõna taga on jällegi oma kultuurikoodid, et kellega sa mingisugus sõna või väljendit kasutad. Ja see konkreetne gümnasist oli ikkagi nagu tema jaoks natukene hädas ikkagi selle teemaga, et kuidas siis nagu peaks. Ja tsitaat on väga kõnekas, et meie bioloogia õpetaja, ta nagu suhtleb meiega nagu sõpradega. No ta on mees, ei ole nagu vana, ta on noor. Aga kui ta kirjutab hei, hoi, mina nagu, siis ma saan aru, et see on mingi tervitus ja tema nagu selle sõnumi põhjal ma õpin uusi sõnu. Ja siin läks jutt edasi, et aga järgmine päev ta ütleb mulle tere hommikust, siis ta ütleb minu nime, vahepeal kasutab ta ka minu pikka nime. Et kas ma saan aru, kuidas ma saan aru, kas ma suhtlen sõbraga või ma suhtlen õpetajaga? Ja. Ja küsisin ka selle kohta, et mida nad siis on pannud tähele, et kas nende eesti keele kasutuses on ka mingisuguseid muutusi toimunud gümnaasiumis õppimise jooksul. Ja kõik nad ütlesid väga selgesti seda, et keele kasutus on kõnekeelsem ja ka selle keele kasutusala on laienenud. Ehk siis jäljendamise, matkimise, kuulamise teel võetakse üle seda, mida siis eestlastest gümnasistid räägivad. Ja samuti tajutakse seda, et ollakse loobunud sellisest nagu ametliku keele taolisest keelest. Ehk siis tajutakse seda, et keele kasutus on siis ühtlustunud, et nende keelde on tulnud lühendeid, et see keel on muutunud, keele kasutus on muutunud kiiremaks, ökonoomsemaks, suhtlus on muutunud tõhusamaks. Ja muidugi ka keele kasutusala laienemine, ehk siis tõlkimise asemel on siis hakatud uudiseid lugema näiteks eesti keeles, et niisuguseid muutusi nad panevad ise tähele. Küsisin ka selle kohta, et milliseid suhtlus- ja õppistrateegiaid olete pidanud gümnaasiumis kasutama, et kui on tekkinud sellised olukordi, kus päriselt ei tea, mida nüüd teha. Ja siin võib välja tuua kolm põhilist strateegiat. Kõige lihtsam on see, et vaatan, mida teised teevad, jälgin, mida eestlased teevad. Aga nad kommenteerivad ka, et eestlased on üsna passiivsed, et ega nad ju ei paranda, kui just ei palu. Aga see õpilaste strateegia, et ma vaatan, mida teised teevad, jäädvustan, talletan, hakkan kasutama samu variante. Muutunud on ka õppistrateegiat selles mõttes, et kui alguses võib isegi ka esineda sellist vene keeles kirjutamist, siis sellest noored peagi loobuvad, lähevad üle eesti keelele ja kasutavad erinevaid tehnilisi vahendeid. Näiteks Google Translate on üks, mida nad siis edukalt kasutavad ja tõlgivad ka fotode põhjal. Ja siis pärast ühesõnaga pildistavad, tõlgivad ära ja siis teevad endale sellise lühema konspekti. Aga mis tuleb siit väga selgesti välja, milles ikkagi nad abi vajavad, on see, et kuidas ikkagi kirjutada selliseid kokkuvõtteid, kuidas siis enda mõtteid selgemini sõnastada.
aga kõik nad ütlevad ka seda, et isegi nendes olukordades, kus Eesti õpetajad neile ütlevad, et noh, ära tee seda ülesanne, et sa ei pea seda tegema, siis vastu pidi, et ma teen, sest see just motiveerib mind, ma tahan sellega ise hakkama saada. Põgusalt tuli juttu sotsiaalsusest ja omavahelistest suhetest ja siin ütlevad gümnasistid ikkagi ühe suurema erinevusena seda, et Eesti klass on rohkem killustunud. Et vene koolis lapsed suhtlevad omavahel rohkem ja et nagu siin punkt 4, et vene koolis teab isegi garderoobi tädi, kes sa oled ja kuidas sul läheb. Ja panevad ka siin tähele, et noh, vähem vist on kallistamist tüdrukutel, et vene põhikoolis näeb seda rohkem. Ja mis puudutab siis kultuuriüritusi ja tegevusi, et eestlased võib-olla rohkem austavad siis neid tähtpäevi nagu iseseisvuspäevi ja nii edasi, et vene koolis võib-olla siis usklikud päevad, mida nad siis välja tõid, et vastlapäev, et need on siis rohkem esiplaanil. Ja kõige viimane, kui küsisime, et mida vene õppekeelega põhikool võiks eelnevalt teha, kui on teada, et mõni laps tahab minna Eesti kooli õppima, siis öeldakse ikkagi seda, et julgustada, motiveerida ja et mitte rääkida sellest, et Eesti kool oleks midagi väga-väga rasket, et põhiline teema, mis siit välja tuleb, on ikkagi see, et kardetakse, et ei saada hakkama Eesti keelega. Et just, et vene koolis need sõnumid võiksid olla tugevamad, et minge, proovige, et seal tegelikult ei ole seal midagi keerulist. Ja üks, mis tuli veel väga selgesti välja, oli see, et vene põhikoolist Eesti gümnaasiumisse tulnud õpilane ei vaja mingisugust sellist erilist kohtlemist. Nad ütlesidki, et asi, mida nad kohe kindlasti ei soovi, on see, et neid koheldaks kuidagi teistmoodi. Et mis oleme valinud need koolid, ma ei pea nende koolide nimesid Tartus välja ütlema, et me kõik teame, mis koolidest võib jutt olla, aga et ise tahtsin, ise tulin ja ise pean pingutama. Aga ikkagi siin on need mõned küsimused, et mis jäävad vastamata, et mida me päriselt saame selleks teha, et vene õppekeelega põhikooli lõpetanu julgeks minna sinna Eesti õppekeelega gümnaasiumi, kuidas põhikoolis need lapsi toetada ja jällegi see sama küsimus, mille teie enne just tõstatasite, et millist teadmist ja toetust vajab siis kas eestikeelne kool. Et selline jutt. Aitäh! Suur aitäh! Ma ütlen, et me olemegi natukese nihkes, aga kuna need on niivõrd põnevad teemad, siis ikka küsimusi palun. Ma jällegi hakkun esimesena ja tänan ettekande eest. Siin oli nii palju mõtlemapanevat ainest. Ma hakkun selle varieeruvid meie kogu konverentsi. Konverentsi põhiteemaga keeleline varieerumine. See on hästi põnev ja see, kuidas te sellest rääkisite ka. Ma toon vahele näite nüüd jällegi meie Räägi minuga portaali, millest teile Natalia rääkis, kus on nüüd juba ligi 30 000 osalist. Seal on väga varieeruv keel muide. Seal on väga varieeruv keel ja kasutame kõnekeelt. Ja aitame neid õppijaid ja soovijaid, kes seda vajavad. Aga ma tahaks öelda, et sõbrad, lingvistid, kolleegid, see temaatika vajab ikka väga tõsist läbitöötamist, lähenemist, läbimõtlemist siin samas meie keele korralduse ja üldise keele õlu plaanis, sest et täna tuli näiteks mul vastata ühele sellisele tõlke probleemide keeleliste pärlite rubriigis või selles gruppis tuli või keegi oli öelnud elevandi kihvad. Normaalne ju kõnekeeles, argikeeles, eks ole. Aga leidus inimene, kes selle peale ütles või. Aitäh. Aitäh küsimuse eest. Võtame veel. Jah, palun. Paar minutit veel saame. Ma tahtsin küsida,
kui palju muud üks, kas selles klassis oli üks muukeelne laps või rohkem, sest praegu meie kogemuse pealt, kui on üle 10, siis on vaja metoodikat ja nii edasi, nii edasi. Aga kui on alla 10, siis toimuvad sellised gravitatsiooni mõjul, kõik läheb hästi ja probleeme tavaliselt ei ole. Need keelejuhid, jah, nad olid ainsad vene keelt kõnelevad. Nad olid küll paralleelklassides, aga ikkagi, et ühes klassis siis üks. Jah. Aitäh. Me jõuame äkki veel kohvipausi ajal veel küsida Kristiinalt küsimusi, aga aitäh veel kord. Aitäh.